Iwan Robotham dwi, a dwi'n lisgenad i Undeb Cymru a'r byd, ac ar ran Undeb Cymru a'r byd, cymdeithas rhyngwladol sy'n angerddol am roi Cymru ar y map. Mae'n hyfryd i gael chi gyd yma heddiw ac yn ymuno â ni yn sgwrs banel rhithiol. Y pwnc trafod ar gyfer heddi ydy Cymru yn Lloegr? Wel, fel Cymru, neu fans o Gymru, dyn ni'n gwybod yn iawn mae'r ateb yw, wrth gwrs, na. Dydy Cymru ddim yn Lloegr. Ond dwi'n siŵr bod ni gyd wedi cael o leia un profiad o ateb y cwestiwn yna ar ymweliad tramor, neu falle hyd yn oed yn y milltir sgwar. Ond heddi, mae Undeb Cymru a'r byd am roi lwyfan i ni drafod pan bod pobl dal i holi'r cwestiwn rhwystredig yma, a beth allwn ni fel Cymru wneud i godi'r proffil, i ni fel cenedl, i ni fel bobl, a gobeithio wir, wneith neb ofyn y cwestiwn yna eto. Mae y banel hyfryd ac arbennig gyda ni heddi o bob cwr o'r byd, ac felly beth am i ni ofyn iddyn nhw i weid pwy ydyn nhw. Felly dwi am ofyn i chi gyflwyno eich hunain. Beth am i ni ddechrau draw yn Awstralia bell? Helo, Aled Roberts ydw i. Dwi'n byw yn Melbourne, yn ne-ddwyrain Awstralia, lle mae hi rwan yn eiaf. Mae hi lawr i ryw 6-7 gradd heno, ond dwi dal yn fy shorts, fod gynnau siwmper ymlaen. Yn reiddiol o Llundain, ond rhieni o'r gogledd, ac fe'n magwyd i amrawd ar aelwyd Gymraeg. Eis i Fangor i wneud Ffrangeg, a wedi bod yn teithio ers hynny. Ar ôl 12 mlynedd yng Nghaerdydd, eithon ni fyw i Canada, wedyn i Baris, ac yno yn ddiwedd y 90au allan i Australia. Gweithio fel cyfrifydd i ddechrau, ond erbyn hyn yn gweithio fel gynnau busnes ymgynghori ac yn dal i deithio'r byd. Mi roeddwn ni tan flwyddyn dwytha, wrth gwrs, ond mae'r drysau weld yn agor eta. Dwi'n gobeithio fewn y mis fynd yn ôl allan i New Caledonia, sef ynys oddi ar afordir dwyreiniol Australia i weithio mewn gyda cwmni trwy gyfrwng o Ffrangeg. Felly dyna ni, mae gennau deulu, mae'n wraig i Mair a 2 hogiau Hiw a Steffan. Hogiau'n dall digon o Gymraeg, ond ddim ni siarad o. A Mair cofi dred i Mair, a felly Cymraeg ydy iaith yn aelwyd ni, a dyn ni dal i siarad Cymraeg efo'r ceirion. Dyna fi. Gwych, diolch yn fawr. Pan wedes i pob cwr o'r byd, o'n i'n sôn am just Aled ar ben ei hunan. Felly o Felbon lan i Llundain draw at y ti, os gwelwch yn dda, Ceri. Wel, dwi yn Llundain. Ceri Wyn Griffith yn enw i, a dwi'n brif weithredwr ar ganolfan Cymru Llundain. Mae'r ganolfan wedi bod yn yn bodoli ers bron i 85 blynyddoedd, ond oedd y gymdeithas yn bodoli cyn hynny. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn dweud bod y gymdeithas ei hun yn dathlu 100 lwyddiant llynedd, ond yn anffodus oherwydd y pandemig ddaru ni ddim i ddathlu fo bryd hynny. Da ni'n gwneud lot o weithgareddau gwahanol megis dysgu Cymraeg. Mae gennym ni 130 o bobl yn dysgu ar-lein ar hyn o bryd, ar adegau fwy arferol, fwy normal, fysa nhw yn y ganolfan. Ond da ni'n ffeindio bod cynnig pethau ar-lein wedi newid drawiadol i ni. Mae gennym ni bobl o Ogledd America yn tiwnio fewn bob wsos ar gyfer ein gwersi ni. Felly da ni wedi ffeindio sianelau gwahanol falle i ddod â'n cymuned at ei gilydd. Dwi'n byw mewn Llundain ers 12 mlynedd, dwi'n gweld fy hun yn Gymraes. Fwy nac yn Brydeinwr. Ac dwi'n teimlo bod fi'n dal yn llysgennad da yma yn Llundain. Ac dwi'n mwynhau yn waith gymaint, so ni'n gallu gweld yn hyn yn mynd i nunlla arall. A bod tro dwi'n meddwl, dwi eisiau symud ymlaen, dwi'n mynd, na, dwi'n teimlo'n angerddol bod fi yma yn gweithio dros Gymru a'r negas, bod fi'n barod i droi'n nghefn arni eto. Gwych, pa gadael ni nawr. Gwych, diolch. Ac draw i Laura. Helo pawb, Laura McAllister dwi. Dwi'n dysgu ym Mhrifysgol Caerdydd.
fi'n dod yn reiddiol o Ben y Bont ar Ogwr, a fi'n gwneud gymaint o ymchwil nawr ar datganoli a'r Senedd a pethau sy'n digwydd lawr yn y bai. Es I brifysgol yn Llundain i'r London School of Economics, so fi'n gwybod lot am Llundain, Ceri, a fi'n hoff iawn o'r ddinas. Ro'n I yn Llundain wythnos diwetha ar gyfer y gemau yr Euros, y semi-finals, ond des I adre cyn y gêm derfynol, a fi'n meddwl bod hwn yn penderfyniad da yn y diwedd. So fi'n gweithio hefyd yn ymwneud chwaraeon, a fi'n aelod o'r bwrdd Cymdeithas Pêl-droed Cymru, a fi'n newydd wedi sefyll yn etholiad ar gyfer lle ar cyngor FIFA. Ddim yn successful gyda'r bid, ond gobeithio bydd siawns I fi wneud I ail sefyll rhywbryd yn y dyfodol nawr. Gwych, diolch yn fawr iawn I chi gyd. Fel wedys mae'n braf iawn cael bod yn eich cwmni chi. Ond dyn ni yma I drafod, just cyn I ni fynd, fi'n siŵr bod yna brofiadau ble mae rhywun wedi gofyn I chi, ydy Cymru yn Lloegr? Felly, oes gennych chi enghreifftiau o ble mae rhywun wedi holi, falle bod chi'n dramor neu falle bod chi gytre fan hyn yng Nghymru hyd yn oed, a ydych chi wedi gorfod ymateb i'r cwestiwn. Na gychwyn gyda ti, Laura, wyt ti wedi gorfod ateb y cwestiwn, neu wyt ti wedi bod yn ffodus ac erioed cael y cwestiwn yna? Na, fi wedi cael y cwestiwn ambell waith dweud y gwir, ac yn eitha ddiweddar wrth gwrs, achos yn cyd-destun Covid, mae yna lot o pobl sy'n dod draw o Lloegr mewn I Gymru, a mae rai ohonyn nhw ddim yn deall bod Senedd dyn ni yng Nghymru sy'n gwneud y penderfyniadau ar gyfer y pandemig a'r lockdown, y cyfnod clo ac yn y blaen. A ges I sgwrs bach gyda rhywun, mae carafan dyn ni lawr yn Sir Benfro, just rhwng Amroth a Wiseman's Bridge. A ges I sgwrs bach gyda rhywun ar ôl y cyfnod clo gyntaf fi'n meddwl, a maen nhw'n dweud, fi ddim yn deall y sefyllfa yng Nghymru. Beth yw'r problem? We're all in it together. Why is Cymru gwahanol I Lloegr? Wrth gwrs, heb darlith mawr o egluro sefyllfa cyfansoddiadol go iawn yng Nghymru, mae'n anodd just egluro, well look, dyn ni mewn pandemig, mae gen I llywodraeth yng Nghymru, a mae'r cyfrifoldeb y llywodraeth yw wneud penderfyniadau sy'n siwto pobl Cymru, a dyna'r peth. Ac I ddweud y gwir, fi'n deall tipyn bach o'r frustration gyda pobl, yn arbennig mewn cyfnod eitha peryglus, eitha stressful ac yn y blaen. Ond I fi, mae'n anodd weld ar ôl 20 mlynedd o ddatganoli, mwy na 20 mlynedd nawr wrth gwrs, sdim unrhyw fath o addysg dros Prydain I gyd I egluro y gwahaniaeth rhwng y sefyllfa gwleidyddol ym mob gwlad ym Mhrydain. Mae hwn yn dreadful, really. Mae'n mor bwysig I cynnwys addysg gwleidyddol yn y cwricwlwm, nid jyst yng Nghymru a'r Cymru, ond drwy Brydain I gyd I deall y sefyllfa cyfoes nawr. Gwych. Diolch. Mae'n ddiddorol I ystyried bod ni yn prysur yn addysgu pobl yng Nghymru ar sut mae datganoli yn gweithio, neu falle bod angen I efelychu hynny yn mannau eraill. Diolch yn fawr. Be amdano ti, Ceri? Ydy Cymru yn Lloegr? Beth yw'r stori? Wel, wrth gwrs, dydi o ddim yn Lloegr. O'n i'n trio meddwl nôl at un o'n atgofion cynhara o'r cwestiwn yna, achos mae'r cwestiwn yn dod yn aml. A dwi'n meddwl, o'n I ta 6 ac oeddwn ni efo'n heulu, oeddwn ni'n y Caribbean, a gorfod egluro drosodd a throsodd oedd pawb wrth ti'n gyfarfod lle oedd Cymru. Ac oeddwn, is it next to England? Is it in? Oh, gosh. So dwi'n cofio hynna a gorfod gofyn wrth dad, fatha, pam bod pobl ddim yn gwybod pwy ydyn ni, lle ydyn ni, ac o dad yn dweud, wel, ti'n mynd I ddeud a lot dros y blynyddoedd.
Clywed Laura'n sôn am beldroed gyna. Dwi'n frwd iawn yn mynd i wylio Cymru, boed nhw adra neu bod nhw i ffwrdd. A mae'r cwestiwn wedi dod droion pan dwi'n gwylio Cymru'n chwarae. Ond nhw'n ei ddod at hynna nes mlaen falle, ond dwi'n meddwl bod beth sy'n digwydd yn yr gymuned chwaraeon mae gennym ni, maen nhw'n lys genhadwyr da iawn ar ein can ni, a maen nhw yn dod â'r Gymraeg a Cymru yn fwy amlwg. Ond ie, ti'n gwybod, un peth dwi wedi dysgu wrth fynd yn hun ydy pan dwi'n cael y cwestiwn yna i addysgu am pwy ydy Cymru, pwy da ni fel pobl a'r gwahaniaethau sydd ganddyn ni a Lloegr. A dwi'n meddwl bod Laura'n hollol iawn, does na ddim digon o addysgu allan yna. Mae'n nghariad i'n Saes, da ni yn cael lot o ddadleuon, os na dyna di'r gair iawn, amdan yr gwahaniaethau yma, a bod o, neu efo fi, mae'n gwybod bod fi'n Gymraes i'r carn, dydy o ddim yn deall yn yr un modd, a fyswn i'n licio fo ddeall pam dwi'n teimlo mor gry am yr sefyllfa gyfoes yng Nghymru. Diolch. Ie, y clasur yma o gwestiwn. Is it next to England? Mae'n ateb gyson gyda fi hefyd. Ac Aled, beth amdano ti? Ydy Cymru yn Lloegr? Wel, mae'n reit rhyfedd, achos yma yn Australia mae gennym ni gymaint o melting pot o bobl. Mae'r ffaith bod ni'n Gymro neu Brydeinwr neu wedi ngeni'n Lloegr. Mae'r holl elfen yna yn gyd yn cael ei cymysgu fyny o fewn, fel ni'n dweud, y melting pot sydd o Melbourne ac Australia. Yr un amser dwi'n cael cyfle i fynd tramor ac mae pobl yn edrych ar fy enw. Oh, that's an odd name, where's that from? A wedyn dyna sy'n agor y drws, mae Ceri a Laura eisiau wedi trafod, mae'n gyfle i agor y drws, ond dydy bobl ddim yn Australia, beth bynnag, ddim eisiau clywed yr hanes y gwleidyddiaeth ac yn y blaen, a fes ddim yn dall. Mae sefyllfa Australia mor wahanol i sefyllfa Prydain a'r ymwybodaeth o'r gwahaniaethau. Felly mae angen chwarae o bron yn fwy ysgafn a pwyntio allan ar elfennau beth sydd yn wahanol am Gymru, beth sydd yn setio ni ar wahân. Achos y broblem arall ydy, be maen nhw'n weld o Lloegr? Wel, maen nhw'n gweld y prif weinidog, Saesneg. A maen nhw'n gweld y faner o flaen 10 Downing Street, wrth ysdweitha. Mae'n gymaint o ganolbwyntio ar Lloegr, ac o'n i'n dallt nad oedd o ddim wedi cydnabod fod Cymru'n chwarae yn y Euros. Felly mae ni fyny yn erbyn anfarth o wal i orfod dringo drosto fo, ac i ddeud y gwir, yn y rhan fwyaf o bobl dwi'n siarad efo, dydy o'n werth o. Dwi'n trafod yn cadw fo'n eitha ysgafn. Yn Melbourne mae gen i eglwys Gymraeg, a dwi'n pwyntio hynny allan ac yn y blaen. Mae gen ni gred clywed bod yna gymaint a cant hanner yn dysgu yn Llundain dysgu Cymraeg. Mae gen ni 20 yn dysgu Cymraeg yn Melbourne. A mae gen ni, o'r rheina, fi ydy'r unig diwtor iaith Gymraeg cyntaf, mae'r lleill i gyd yn dysgwyr. Wedi penderfynu dod nôl a helpu allan. Felly, eto, rhaid i ddod, mae bobl eisiau dysgu'r iaith yn dyn, ond maen nhw eisiau gwybod mwy am Gymru. Achos reit aml, mae bobl yn dysgu Cymraeg, heb hyd yn oed bod wedi bod yng Nghymru. A ti'n gofyn, wel, be ydy'r reswm di dros dysgu Cymraeg? A maen nhw'n well, I love the Mabinogi ac yn y blaen ac yn y blaen. So, mae rhaid i ddod. Dwi'n meddwl yn Australia bod ni yn gweld ti ar lefel lot mwy superficial, dwi'n meddwl, na'r sefyllfa mae Ceri a Laura wedi disgrifio. Felly, dych chi'n anelu nôl ac yn egluro, ie, dyn ni ar wahân, mae gen i iaith yn hunan. Ac egluro hynny, a mae'n enwan ni'n wahanol ac yn y blaen. A wedyn, what about that railway station? A dyna un peth bella wedyn, ydych chi'n gorfod adrodd yr enw. Mae bobl eisiau clywed, yn hapus clywed o, a mae rhai bobl wedi bod i Gymru ac yn dall bod Cymru ar wahân. Ond dwi'n meddwl bod y dealltwriaeth yna o'r lefel
is yna ymysg yr Australia. Ddim yn gen ni ddigon o broblemau. Pas pan da ni'n troi around ac yn dweud, wel, be am yr Aboriginals yma yn Australia? A wedyn, mae sgwrs yn mynd yn dawel iawn. Ac mae'r holl hanes o wedyn yn di bobl, maen nhw'n switch off. Mae rai cadw fo'n ysgafn. Ie. Gwych, diolch. Mae'n ddiddorol pawb yn un sôn am beth i rhannu ar elfen addysgu yna, bod efallai ddim yn orfodol i ddigwydd o fewn y system addysg, ond bod yna ddyletswydd arno ni hefyd fel Cymru. A dwi'n meddwl yn y sgwrs yma, dyn ni gyd yn cymryd y ddyletswydd yna yn hollol ddifrifol ac yn digon hapus i ateb y cwestiwn ac i addysgu. Ond mae'n ddiddorol edrych ar efallai bod yna mwy i'w wneud o ran codi hyder bobl i sefyll lan ac i ddweud dyma pwy ydyn ni, dyma be dyn ni'n neud. Ac wrth edrych ar pwy ydyn ni a be dyn ni'n neud, beth yw'r pethau sydd yn llwyddo i'n rhoi ni ar y map? Os ydych chi yn deud bod chi'n dod o Gymru a bod pobl yn ymwybodol bod Cymru ddim yn Lloegr, beth yw'r cyswllt yna? Dwi'n meddwl am bethau, be rwyt ti newydd fod yn dweud nawr, Aled, am biti Llanfair Picwyn Gic o Ger. Faint o weithiau, oes gen ti siart talu o faint o weithiau, ti wedi deud hynny, bydden ni yn mynd, sa'n gwybod, i le faswn ni'n mynd dros y blynyddoedd, achos mae fel rhyw fath o party check o dweud, Dan, mae'n dod o Gymru, mae'n gallu deud yr enw hir na. Mae fel party trick, dyn ni'n deud eto ac eto. Ond be dyn ni'n neud yn dda? Be sy'n rhoi ni ar y map? Be mae pobl yn cysylltu gyda ni fel Cymru neu fel gwlad? Beth yw'r gyswllt yna? Be mae pobl yn mynd syth? Wel, fi'n meddwl, a chi'n disgwyl i fi dweud hynny wrth gwrs, fi'n meddwl bod y maes pwysicau yw chwaraeon ar hyn o bryd, a nath Ceri siarad am cefnogi Cymru. A mae'n nid jyst y cefnogwyr yn yr wal goch, ond hefyd y pethau dyn ni'n neud ym myd pêl-drod Cymru ar hyn o bryd sy'n neud rhyw fath o cyferbyniad rhwng ni a Lloegr. A mewn gwirionedd, mae'r cwestiwn ydy Cymru yn Lloegr yn un wrong i ddechrau, achos dyn ni dim angen i ni diffinio ein hunan yn erbyn un gwlad arall yn y byd. Ond wrth gwrs, mae Lloegr yn neighbours ni, a maen nhw'n mawr wrth gwrs, a maen nhw'n pwerus ac yn y blaen. Ond i fi, mae'n well i ni just mynd nôl a meddwl am pethau fel chwaraeon, rygbi pêl-drod, y gemau gymanwlad, Cymru yn y gemau gymanwlad, athletwyr o Gymru sy'n cystadlu yn y gemau Olympaidd nawr, wythnos diwetha na wythnos ar ôl. A jyst dweud, dyna'r llysgenhad gorau ni. Maen nhw'n teithio dros y byd a maen nhw'n siarad gyda lot o hunan hyder a lot o cred a lot o balchder hefyd i dod o Gymru. A mae'n gwersi ni gyd. Dim unrhyw beth gwleidyddol o gwbl, mae'n jyst rhywbeth naturiol i rywun fel Aaron Ramsey neu Jess Fishlock yn jyst siarad am pam mor bwysig yw iddyn nhw i dod o gwlad eitha bach fel Cymru, ond gwlad sy'n wedi gwneud lot o marciau ar y byd pêl-drod ryngwladol. A mae hwn yn gwneud lot o hyder i bobl arall i weld hwn ar y teledu a rhywun fel Ben Davies yn siarad yn Gymraeg a Ben Cabango ac yn y blaen. A mae pethau bychan fel yna yn reit bwysig yn y dadl yma yn fy marn ni. Ie, mae'n wych i glywed y Gymraeg yn cael ei siarad yn naturiol hefyd yn maes chwaraeon. Mae hynny yn rhan ohono ni fel cenedl a fel pobl yr iaith yna. Mae hynny yn dod mewn, Ceri gyda ti sydd yn cydlynu rhaglen o bron i 150 o ddysgwyr. Be dyn ni'n neud yn dda yng Nghymru? Be dyn ni'n neud sydd yn cynnig diddordeb, sy'n cynnal diddordeb 150 o bobl i ddysgu Cymraeg? Dwi'n meddwl bod y gair wedi cael ei ddeud gan Laura fanna,
balchder, dwi'n meddwl dyna di un o'r geiriau gorau fydden ni gysylltu efo'r bobl Gymreig yma. Ti'n gwybod, ddim i siarad gormod am fel-droed, ond mae wedi bod mor amlwg yn ddiweddar. Mae'n ffrindiau i oedd yn cefnogi Lloegr wedi tynnu parallels a mynd. Fedra i ddim dychmygu fysa eich gwlad chi yn cael ei dorri'n ddwy dros hyn, a bod gennych chi deimladau mor gryf fysa chi'n gwneud nhw'n agored. Fedra i ond dychmygu fysa Cymru yn falch cyrraedd y fath binacl. A dwi'n eisiau tynnu cymeriaethau, ond dwi'n meddwl bod hynna'n wahanol amdano ni. Da ni'n falch o fod yn Gymru, yn Gymraeg. A dwi'n falch i ddod â'r bobl yr siwrna hefo fi. Mae nghariad i wedi bod yn dysgu Cymraeg drwy y ganolfan. Diolch yn siarad digon ohono fo ar hyn o bryd. Ond ie, mae chwaraeon yn un o'r pethau da ni'n dda am wneud. Mae'r cyfryngau cymdeithasol yn helpu. Mae'n cael ei siarad amdano fo. Mae'r profil yn codi. Ond mae rhaid ni gofio, am flynyddoedd, da ni wedi cael adnabod fel gwlad y gam. Meddyliwch am faint o berfformwyr, actorion sydd wedi dod o Gymru. A dwi'n gwylio'r rhaglen, dwi'n mynd, o, Cymro dio, Cymraes di hi. Dyn nhw falle ddim yn chwarae pobl Cymro neu Gymraes ar y rhaglen, a wedyn dwi'n mynd, did you know they were Welsh? Can you stop going on about all the Welsh people? And yeah, well, there's a lot of us. So maen nhw'n gwneud gwaith cystad a'n chwaraewyr. Yeah. A dwi'n meddwl, ddim ar hynny, Ceri, mae'r elfen punching above our weight, dwi'n meddwl ydy'r gair Saesneg, dwi'n meddwl beth fysa o'n Nghymraeg, ond dyn ni yn llwyddo, mae'r canran o hits dyn ni'n cael feddwl mor fechan ydy'r wlad yn sylweddol. Oherwydd cerddoriaeth, dyn ni allan yn Australia, oedd Mair yn wraig yn gyfilyddes efo côr treforus. Ac eithon ni ar daith efo treforus, a dyna fo, ddechrau ni'n teithio a dyn ni lawr fama. So, bai wraig i fod i'n byw yn Australia, os di yn un brawn, dwi'n gwybod. Ond mae'r elfen yna yn bwysig, mae'r elfen cerddoriaeth sicr. Mae'n rhywfaint o ddiwylliant, ond diwylliant eitha eto o'n Australia, y Cymru di mae'n eitha superficial. Da chi'n sôn am Iwan Griffith, da chi'n sôn am actorion eraill sydd yn Gymru Cymraeg. Ond yr elfen arall sydd yn bwysig, a mae o'n broblem a mae o'n fantais, ydy'r iaith Gymraeg. Dwi'n cael dipyn o bobl sydd yn Gymru, neu o Gymru, ond ddim yn siarad Cymraeg, ac yn deud, am I any less Welsh because I can't speak Welsh? Ac dyma y fath o drafodaeth da ni'n gael o fewn y Cymru. So, da ni'n dechrau troi fewn ar yn hynna. Hold on, da ni'n digon bychan, ddylen ni allu gweithio ar y cyd, a ddyle'r iaith ddim bod yn broblem. Ond mae'n gallu bod, a mae'n gallu, o'ch ti'n sôn am y Lloegr yn rhannu hyn yn ddau, mae'n gallu bod hynny hefo'r iaith Gymraeg. Ochr arall iddi, mae'r twf yn y bobl sy'n dysgu Cymraeg, o ffigurau un o'r grwpiau dysgu Cymraeg, Duolingo, dwi'n meddwl, oedd gan nhw filiwn, oedd y ffigwr yn anhygol faint o bobl oedd yn dysgu Cymraeg efo Duolingo. Ac eto, cyfnod clo, fysyn nhw'n gwneud hynny heb yr hwb yna lle. Felly, mae angen, mae'r chwaraeon yn bwysig, mae'r cerddoriaeth yn bwysig ar sawl lefel, ond dwi'n meddwl fod ni'n gwneud joban rhy dda o drafod y pethau eraill. Y pethau fel, dwi'n mynd yn ôl am rwan am amser pan ni'n Nghymru, ond ydych chi'n sôn am Lion Laboratories, ydych chi'n sôn am yr holl ochr pharmaceutical, ac yn y blaen yr holl weithfeydd, yr ffordd cwmnïau Japanaidd i fewn i dde Cymru, yn dar di Laura, Sony, faint o bobl oedd ti'n abod yn gweithio i Sony, ac i Hitachi, a bobl fel yna, ac dyna bobl yna i fewn i Gymru, mae di agor llygyd iddyn nhw hefyd, a gweld yr cymhariaeth yma, dydy o ddim yn Lloegr, maen nhw'n gwybod hynny. Ac i ryw radda, mae bron bobl sy'n dod i fewn i Gymru fel y Japaneaid a gwledydd eraill, mae gen nhw well ddealltwriaeth o'r ffaith na dyn ni ddim yn Lloegr. Bobl hefyd sydd wedi bod yn y coleg yng Nghymru. Bobl Caerdydd, mae Melbourne ar hyn o bryd yn dibynnu ar y myfyrwyr o China. Ac am dwi, ydi Caerdydd rhywbeth tebyg, Laura?
ddibyniaeth anferthol ar yr myfyrwyr o dramor. Wel, pa neges mae nhw'n mynd yn ôl hefo nhw i'w gwledydd nhw ynglyn â ni, ein gwlad, mae'n wlad hardd. A mae'n ysbryd gret yna. Y cwestiwn ydy, sut da ni'n pecyn, hwnne, mae'n gyd mewn pecyn mwyn i ddanfon y tramor. A mae'n anodd. Y lle arall sydd wedi bod yn y gorffennol ydy'r ochr crefyddol. Mae yna gapeli Cymraeg ar draws y byd. Ond mae capel Melbourne, 3 neu 4 o Gymru Cymraeg sydd ar ôl. Mae Toronto, maen nhw wedi bod yn stryglan i gael gafel ar gweinidog Cymraeg. Mae Llundain yn mynd trwy lot o newid. Mae Rob wedi fewn i Llundain fel gweinidog a mae'r holl Cymreigtod yn Llundain wedi nôl ar y dwf ac i ryw radd, mae'r capeli'n rhan o hynny. Ond yn Melbourne, na, dydy o ddim. Mae rhaid ni ffeindio ffyrdd eraill o godi'r wybodaeth a godi'r ymwybyddiaeth o'n Cymreigtod ni ag o Gymru. A mae angen mynd ar lefel gwahanol, dwi'n meddwl, na just cerddoriaeth, just chwarae. Mae'n rhan o becyn cyfan i'w drafod. Ie, fi'n cytuno'n llwyr gyda Aled, achos ar hyn o bryd, mae yna lot o pethau sy'n cynrychioli Cymru a dangos i'r byd bod ni ar wahân i gwledydd eraill ac yn y blaen. Ond dydy ddim yn teimlo fel strategaeth go iawn i gwerthu Cymru i'r byd. A fi ddim yn jyst sôn am twristiaeth neu y byd economaidd neu unrhyw beth. Mae'n bwysig i ni fel cenedl yw cael rhyw fath o strategaeth, mission neu unrhyw beth sy'n un o'r pobl a un o'r pethau oedd Aled yn jyst sôn am nawr. Diwylliant, diwydiant, chwaraeon, crefydd ac yn y blaen. Fi ddim yn gweld unrhyw fath o gweledigaeth ar hyn o bryd sy'n un o'r pethau a dyn ni'n gallu defnyddio gyda rai negesau syml i egluro beth sydd mor arbennig am Gymru ar hyn o bryd. Felly, dwi'n ymwybodol iawn o'r amser. Mae'r amser wedi hedfan a gallwn ni siarad lot hirach am hyn i gyd. Ac mae'n ddiddorol i glywed y gwahanol elfennau, ddim jyst yng Nghymru, ond tu hwnt. Felly, beth mae rhaid i ni wneud fel unigolion? Chi wedi dechrau trafod hyn, ond beth allwn ni fel unigolion, cymdeithasau, mudiadau Cymreig ar draws y byd? Fel undeb, beth yw'r pwyntiau gweithredu? Fel chi'n dweud, y pethau bychain na yw beth yw'r pwyntiau gweithredu bach na dyn ni'n gallu gwneud i adeiladu'r gwaith sydd yn mynd ymlaen, beth dyn ni'n gallu gwneud i dynnu hynny at ei gilydd, fel bod pobl yn stopio neu o leia yn holi llai ydy Cymru yn Lloegr. Oes yna syniadau? Fedra i mateb y cwestiwn yna, ond dwi'n meddwl un o'r pethau sy'n mynd i helpu fwyaf ydy, os does na ddim, os ydyn ni'n dweud nad ydy'r strategaeth yn ddigon clir ar draws y bod, ein bod ni yn ein cymunedau yn hunain yn cadw mewn cysylltiad am y gwaith da da ni'n ei wneud. Dydwch wrtho fi'r gwaith da da chi'n ei wneud, a fedrwn ni gario'r neges yna. Fedrwch chi daro pobl dwi'n methu taro, fedra i daro pobl da chi ddim yn taro. Ac un ar un fydd yna knock-on effect. A dyna di'r peth gorau fedrwn ni'n wneud ar hyn o bryd, achos da ni'n dŵad o gymunedau sy'n gwneud hynna'n barod, ond da ni'n gwybod bod gynnon ni gyfrifoldeb i wneud mwy. Ie, gwych. Ie, na, dwi'n cytuno, mae'r elfen yna bod ni gyd yn gweithio tuag at yr un nod, i bawb i fod yn ddisgened ac i fod yn ddisgened dda dros Gymru. Felly, ie, mae'r syniad yma bod ni yn cyd-gyfathrebu, am bod ni yn cydweithio, am bod ni'n gwneud hynny ar lefel weithredol lleol. Ni sydd yn nabod y gynulleidfa orau, wrth gwrs, fedra i ddim dweud, allai gwneud hyn yn Awstralia,
heb fy mod i yn cydweithio ac yn cyfathrebu gydag Aled enghraifft. Mae'r syniad yna ein bod ni yma, yn bod ni yn gallu helpu'n gilydd. Hynny, dwi'n meddwl bod ni'n reit dda am camu mewn yma yng Nghymru ac i gefnogi ein gilydd. Ond diolch o galon i chi am ddod i drafod gyda fi, Laura, Ceri ac Aled. Dyn ni'n werthfawrogi eich ymrwymiad a chi'n cymryd rhan yn y sgwrs yma gyda ni. Ond mae'r amser wedi dod i ben. Dwi wir yn gobeithio gael gyfle i gwrdd â chi wyneb yn wyneb, efallai dros ddeint, gawn ni weld canolfan Cymru Llundain, gawn ni weld beth fe gawn ni. Ond diolch o galon ac o'r rhan Undeb Cymru ar byd. Diolch i chi sydd wedi ymuno â ni i wylio. Os nag ydych chi'n gwybod, mae Undeb Cymru ar byd. Rhan mwyaf ohonon ni yn wirfoddolwyr. Dyn ni gyd yn angerddol iawn dros Gymru ac am rhoi Cymru ar y map. A dyn ni ddibynnol ar gyfraniadau ac aelodaeth. Felly, os ydych chi eisiau gwneud gwahaniaeth ac i gefnogi gwaith yr Undeb, mae croeso i chi wneud hynny ar wefan yr Undeb sydd gobeithio mynd i ddod ar y sgrin nawr. Felly, walesinternational.cymru. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl am y tro.